Nej kuj tau sau ntawv tuaj hais tias kom kuv thaij tshav pob rau nej saib no yom, ces tshav pob yog lub no na. Lawv coj tau hais tias roob ntxhw ces lub pem no na. Tias roob ntxhw ces yog lub no na, lub siab kawg, lub no ces lub siab tshaj plaws na. Ces peb saib tshav pob ntej. Ok, tshav pob ces thooj no xwb, no xwb na. Peb nce rau pem toj. Coj tsawv los ua siab ntev saib yom. No mas kev thaum thaum li, kev thaum li coj tsawv na. Thooj no yom. Dav kawg. Nej saib na, tshav pob dav tiag tiag na. Yog lub tiaj os. Tshav pob dav tiag, lub tshav pob yog lub no. No lub tsev no no na. Dav kawg thiab tiaj kawg na. Thaum txog 30 na ces tej no ces puv nkaus na, tsis txaus mus li. Ces kuv nyob nrad thaij tuaj yom. Hauv no yog tshav nyuj sib nraus na. Xwb nej twb tau pom CD lawm los yom. Twb muaj tawm ntau no tshav nyuj sib nraus. Dav kawg na. Tiaj tiaj xwb na teb chaws Nplog. Ok, ntawm no na tshav pob na. Zoo li no xwb, xwv cov phooj ywg kuj tau sau ntawv tuaj hais tias kom kuv thaij tshav pob rau nej sawv daws saib yom. Dav tiag tiag na, puag nram no lawm nkaus na. Ok, dav tiag tiag li na. Ok, tshav pob ces zoo li no xwb tsoom phooj ywg. Ziag no paj mas 6 moos, 6 moos na, 6 moos 38. Twb tsaus ntuj thiab, ntuj twb dub tsawv thiab. Nej saib zoo na. Kuv thaij no ces nej cov nyob ntawm tsev tsis tau tuaj ntawm tshav pob los nej saib ces kuj zoo ib yam nkaus li no xwb, tsis txawv qhov twg. Nej saib ces zoo li no xwb. Ok ces ziag no yom, ziag no ces kuv yuav nce lub roob ntawd kom nto plaws puag saud na es ho thaij saud tuaj thiab. Vim qhov kuv thaij nej saib zoo ces kuv thaij rau nej saib yom. Saud tuaj ntsia rau lub nroog tim no na yom, seb nws yuav loj npaum cas na. Ziag no tab tom nce no, nce toj heev na. Nce toj kawg nkaus thiab nej saib ces qhov kuv xuas xov tooj thaij na yom ces nws muaj ntsis co na es nej ho siab ntev saib thiab. Xws li ob peb hnub no ces kuv yuav tsis tawm nkauj li os. Cia ob peb hlis ntxiv tso, ob peb hlis no ces tsis khoom na kawm ntawv yom, ces yuav thaij tsis tau nkauj ces cia ob peb hlis ntxiv tso. Sab kawg na, txog siav txog siav xwb na. Ces kuv nce kom nto plaws puag saud rov qab kiv tuaj rau nram no seb nej yuav saib thooj cas yom. Ces qhia rau nej paub tias ob peb hlis no ces tsis tawm nkauj, cia kuv thaij ub no rau nej saib ib ntus tso. Vim qhov cov phooj ywg kuj tau noog ntau thiab yom. Ces pheej tawm nkauj tas zog, nej kuj dhuav thiab na yom, kuv los kuv kuj dhuav thiab na. Qhov tsis muaj dab tsi txawv na yom. Ces kuv yuav thaij no nej saib es ob ntus mam rov qab tawm nkauj dua es peb thiaj li xav saib ntxiv na. Ces tau nce txog saud tso na. Ok, nce nto plaws na, tsis tau txog puag saud tiam sis yuav tsaus ntuj thiab ces li no xwb. Nce txog no los xwb. No na, teb chaws Nplog, Xiav Khuam Phoo Ngas 2 na. No yog Phoo Ngas 2. Hauv no los tiaj li tiaj thiab os. Qhov rau leej twg ho xav thaij nkauj no los Kuj zoo thiab mas qhov no na. Hnov cua tuaj tuaj nej mloog, hnov vij voog vij voog los zam txim thiab na vim rau qhov tsis muaj mais na yom. Ok, no yog nej thaij nkauj kuj zoo thiab, yog nej xuam koob thaij. Peb ua ntawv rau tom ntej zog yom. Hnov cua nrov vij voog voog los zam txim na, vim qhov siab siab ces muaj muaj cua, cua hlob hlob li. No yog lawv lub tsev lus, peb mus nyob ntawm lawv lub tsev lus kuv nkag hauv rau nej saib na. Ok, qhov no yog qhov chaw lawv cuab luv yom. Ok, no yog kuv siv sij hawm tuaj thaij rau nej saib na. Lawv lub tsev lus no na. Ok, tsis siab tsis qis thiab. No na, pom tshav pob no, nroog tim no na. Ok, li no xwb. Es kuv rov qab nqis mus tsev thaij li no rau peb sawv daws tau saib xwb vim rau qhov nej ib txhia kuj tau nug nto plaws mas ti nkaus lub tsev lus, lub tsev lus kawg nkaus puag pem na. Pem mas thiaj nto plaws lub roob ntxhw yom, lub taub hau ntxhw. No ces thaum ub tsis yog tsi na, lawv ntsia khwv khwv, roob khwv khwv tus ntxhw ces lawv cia muab hu roob ntxhw no xwb. Yuav tsaus ntuj thiab, zeg no ces twb tsaus ntuj sai na. Ces kuv rov qab nqis rov qab.